Daka ehlanga lomjelo. Lamanzi asuka ngaphandle kwamasango esisikolo. Lamagumbi ebekhe aphuphuma ngamanzi kwezimvula zakutshanje. Oku kwakhokhelela ekubeni kudityaniswe amabanga ohlukeneyo, nto leyo iye yaphazamisana nenkqubo yokufunda nokufundisa. Asikwazi uconcentrate kakuhle eklasini ngoba singabantwana besikolo sidityanisiwe eklasini eyi-1. Asichana kakhulu apho kuthi empilweni because singabanye izigenzeli zeziphuma amaqhuba sesikhawuzelele because lamanzi angena phayana eklasini sele emdaka then ahlale phayana and ukubashushu nobashushu ke ngoku yebo. Abazali bafuna ungenelelo lwesebe lezemfundo. Besizavula ifolo ke ngungapha kwendlela. Sivula ifolo but ke ngoku abazali ke ngoku bathe masilinde iTLB ngoba kaloku abanawo lamandla ngoba kukwamatye pha. Laa nto funeka yenziwe ngepeki. Isebe lezemfundo lithi lizama isisombululo sexesha elide kule ngxaki. Isikolo siku-B5 wesithili which is priority list yesithili sakwakhiwa lisebe. Izithembiso zazenziwe lisebe sisaqhuba. Khumbula lo msasa sinoluhlu kwisithili ngasinye sezikolo ezizakwakhiwa, so sikoluhlu lwezikolo nazakhiwa kwisithili. Isebe lezemfundo ephondweni likwajonga umonakalo owenziwe zimvula zakutshanje kwizakhiwo zezinye zezikolo ephondweni. Ndingulubabalo Dada, kwiindaba ze-SABC, eNdevana.